Haino Greater Tipraland ni birudde kok sana ble, aphuruni haino tabukni poristiti. Aphuru khaisi khaisi bokta samani, budai samani, je Tripura rajyo o Sixth Schedule hotai dibe na hwnani. Tabuk hwnwi tongle, tabuk chini rajyoni mukhyamantri, kendroni minister, Home Minister Amit Shah ji saklaimani je within a 1 month ni bisingo no detain khaini bono push back khaini hinwi nai. Bo ekta notification tiklaikha. Wansuknai ni se omo khub gobir bhabe chinta khainani kok. Kisu kisu borok tabukbo Jonojati Morcha, Upojati Gonomukti Porishod hinwi khai tongnai rokno aphuru bo kebengo. Tabuk chini 125th amendment o sabo kebeng tongba, Jiten Chaudhary hai borok kebeng tongle, Bikash Debbarma song hai borok tabuk kebeng tongla ble, Sindhu Jamatia song haino kebeng tongla ble. Nini manthai no manani se, nini borok se nini ukulok kebeng tongo. Sei rokom aphuruni poristiti. Kintu se wansuknani nango. Choba salsa bai maya. 1962 o TUJS achaimani 84 o se mano, koto bosor ni pore mankha? Prai 22 bosor ni pore. Chwngno 5 bosor se kaya kho. Bubagra tamo ri mankha, tamo ri mankha. Nwng se 25 bosor tamo khaikha, nwng tamo ri mankha ano? Tini kaisa video nukmani Sindhu Jamatia Tipra Mothani birudde kok sai tongo. Bo jokhon chwng Ompi o guri phuru, Ompi Korbuk jokhon chwng guri phuru, bo aphuru cheli si phili tongo Sindhu Jamatia MLA wngnai. Bo VC ni khoroksa chairman si chalok maya bo. Kintu bo ex MLA wngjak. Nwng MLA 5 bosor tongphuru tamo khaikha ba nwng? Nwng si tamo khaikha sadi? Sindhu Jamatia tamo khai mankha nwng nini Ompi o? Kisu phano khai manya. Tini bo tini Bubagrani birudde kok sai tongo. Boni bagwi no bo feedback rwnai. Tini khwna se feedback rwnai. Bo tini Bubagrani IPFT meeting o Bubagrani against o kok sao Sindhu Jamatia. Khoroksa VC chaloknani khomota kwrwi kho. Tabuk Bubagra kothai tabuk kha. Bubagra tabuk pa 3 bosor se kaya khoble. Chini MLA wngmano, ha? Nwng 25 ta bosor tamo khaikhe? IPFT BJP, GK Rao no rinai, governor no GK Rao no rinai, jokhon ADC chalok phuru, 1 bosoro sara Charilam kendro guri naidi. 3 lakh sa swlaijak bai, 11 lakh takar bill tisajak. 1 bosoro bwswk ludi khna naidi. O je ADC nirbachon khaya tongphuru, bigoto audit khainai rok tongkhe abono. 2018 ni simi 2021 jora je IPFT BJP sorkar tongphuru ADC je lutpat khaimani aboni audit wngnani wngthung. Proman tongkhe se proman rwi mano. Kwbangma Koiramura school tongo, Podomnagar school tongo, Bastoli school tongo, 3 lakh sa 2 lakh swlaijak, swlaima bai 11 lakh rang se chebikha tender, 11 lakh taka. Chwngno sai tongo, hino rok tam khaiman kanwi. Nwng je 5 bosor, nwng bo 10 bosor sorkar kai tongkha ble, chwng to 5 bosor se kaiya kho. IPFT bo 10 bosor kala laikha ble, tabuk sorkar 8 bosor kai tongo. Nwng tamo khaimankha? Election gana khe tamo Tipraland, Tipraland, Tipraland. Tipraland sano, chwngbo Greater Tipraland sano. Ideology thangsa hwnkhe chini biruddhe ta sadi, chwngbo nong biruddhe saya. Abo se important. Nwng tini MLA wngana, nwng tini MDC wngana, nwng tamo khaimanai ba? Tini MDC, MLA, minister no torjakyawi, thangsa khe na chwng party no torjakyawi, bai khe thangsa khe chwng o 125th amendment no twi phaimanani, abo se sobse boro kok. Tini Bubagra simi da wansuknai ba bo? Bubagra khe tamno, tamo dos khaikhe ba? 125th amendment tubunani bagwi Bubagra Delhi thangwi Amit Shah bai kok samani Bubagrani khe chaya wngkha haida? Chaya da wngkha sari norokno, chaya da wngkha Bubagrani? Chaya da tong? Nwng bahai khe Bubagrano hamya wngwi tong? Nini Tipraland san mankha nini norok ba sal kwtal kwtal wak bwsa rwkha ble? Beng thangkha Tipraland? Kokno limit khe ma sanai. Tabuk tamo wngkha vote gana kha. BJP bai da kwbak laiwi nai motom sulainai rang rwkhe se ajina marokno. O buddhisi morok bo o atka bepari, at dolol khobjak morok bo. Tabuk bepari rok jeb khali, pocket khali. O rajnitik bepari rok khe pocket khali. Thik election gana wngkha bahai pocket kupulung. Ei a bazar no toiri khaiya bagwi nai, boni bagwi tini bubagra ni birudde sao. Tamni male ADC da haino hai BJP bai IPFT alliance wngwi haino Ompi Nogoro seat da mano, nini se bubagra ni against o kok sao. Borok observe khai tongo, o swkango bubagra sao. Mo, this is not 1980. Mo 1980 90 sonni Tiprasa ya mo. Mo nini 2000 ni Tiprasa ya mo. Mo 2025 ni Tiprasa. Tiprasa no nang haini tai phemlok maliya. Ang bagwi no bura dol, pa joma tumnai dol. Abo tai a sorkar tai phailai go bwskango party office. Omorok tai sorkar phaiya. Borokni borok, bong neta komiro, komiro, burango thwiyo, burango thwiyo, burango thwiyo, CPM ni neta kwchwkri ta para para duk se maliya. Topon party office khuluk lai. Khuluk ni gonotontro deso joto party office khuluk nai joto ni odhikar tongo. Kintu Greater Tipraland, Tiprasa rok ni gosi da, Tiprasa area hamnai, naki rega rwnai hwnwi hamnai tabuk, tamni vote sanai tabuk CPM rok. IPFT bwskango mang mak thanglai khe ble, tini je Sindhu kona, Sindhu Jamatia je samani mote khe ba para bisingo chwng tai habriya hinwi samani kok chwng tini. Amtoli Golaghati o para bisingo tai IPFT habriya hamani kok no bla bo. Chini birudde sao, chwng khe nokno naima tongnai hai khe motom suwi. Hingke bo tini no gosi kha. Sindhu Jamatia tini no Agartala gosi thangkha, IPFT tai para bisingo habriya hinwi gosi kha tini boni basano. Hai no ble? Ei holo Tiprasa rokni obostha. Kebengwi tongo Tiprasani masa ya masa, masa ya masa kebengwi tongo. Chwng kintu chini bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland bo sano, 125th amendment bo chwng bwskangni salo chwng tubulai bubagrani netritwe 100% bo thwina rwgwi hai se kok. Ar bubagra no chwng logi ma rwnai. Thaisibo saka ble 1984 bai 62 minus khaikhe bwswk 22 bosor. Chwng le 5 bosor se kaya kho. Chwng 5 bosor se kaya kho. Chwng bubagrano logi ma rwnai. Chwng bubagrano logi bwskangwi ma bachanai. Chini o chobao je busuk wng bachanai, chwng kebono phiyok ya hai se kok. Chwng hogwi thanai hai se. Nole latha bai hoknai, nole da bai hoknai hai se kok. Chini chobao kebo ta kebeng di hai se. Karon chwng naio, chwng naio chini Tiprasani generation, next generation obostha tamo wngnai. Chwng tini bwskango nukha na ble, o tabuk bus bokhok laima jaga no aswk tong na ble. Bus bokhok bai ba bokhok jakma bai se tamo wngkha Tiprasa rokni poristiti. Chinta khaina nango. Thangsa o phaiya tabuk bo tongkha oro. Chwng tangwi joining naiya. Chwng tang 100 jona BJP, IPFT, Choilem kendro 100 jona already joining nanani bagwi nai. Borok ready wngjak. Ayang borok Delhi dala kwlwi nai kha, hinwi se chwng naiya joining. Tini se joining rwnani kok 100 family, BJP, IPFT, CPM soho o jaga bo. Chwng joining naiya kho. Borok Delhi pono kwlwi nai se. Chini dabi rwglak, rwglak se hinwi se chwng joining naiya. Agami dino chini Amtoli Golaghati tabuk bo strong, agi bo strong, sob somoi no chwng o Sodor Dokhin chwng sob somoi no strong tongo, dophani bagwi choba khainani bagwi. Boni bagwi ang great salute maro, tini hai dino ang gorbito, tini ang o area o khoroksa chini je iconic leader Sir Harinath Debbarma ang salute rwo, bo hai leader khoroksa boni netritwe tini ADC tongmani bo hai leader rokni boni area o ang o area ni khoroksa leader hisabwi ang belai no gorbito ma tongo. Karon chwng naio mo hai leader achai thung. Leader sob borok wngwi manya ble. Jotono aina o naikhe jotono leader wngna muchungo. Leader wngnani sob borok manya. Naidi, 1980 o, 1980 o, 84 o manwi nai first CM wngkha ble. Chini borok gwnang Sir Harinath. Elected o bono first CM wngkha ble Harinath Debbarma. Choba khaimani aboni phol khailangkha. History wngwi tongnai mo. Kokborok bai swijak kha mo. Chinese bugo bai nini North East bugo swijak kha. All India nini bugo swijak kha. Boni bagwi chwng leader jotono wngna muchungo, kintu leader wngnani chwng belai kheno samung ma khainai.